Sanibonani, molweni, ndiyanamkela ku-S_S_A.T.V ngesiXhosa. Uzethu guys ikhupha iibhombs zodwa. Okay, okokuqala ugcwalisele unina ngale nto uba emxelele into yoba makabulale umntana iza kushiyeke kuphila yena. Wamgcwalisela emxelele into yoba wena into oyifunayo kukuba mna mandibe ngumama wabantwana bakaThokozile, Thokozile yena abe yinto ehlapha inyuka apha esitratweni. Wamgcwalisela wabe semgxotha ethi makaphume ahambe kuba yena uzoqhubeka nowakhe umntana. Waphuma kunina wakuthi kunina ufike endlini ejonge abantwana bakaThokozile. Wabe engakwazi noba abajonge nje emehlweni abo bantwana abo, but babe besithi balambile. Wababuza uba ikhitshi abalazi na, showa nje itantrum yokuqala. Wabe sebheke ekamereni abashiya kanjalo wahamba wozikhalela yedwa. Okebuyelwa ngamazwi kaZethu. UZethu umxelele nje mhlophe into yoba wena usisohluleki. Okay, sidlule ke kuZethu nonina siye kwi-decision aye wayithatha ke efikelwa ngugqirha emcacisela into yoba zithini izinto ezizawukwenzeka kuye if eqhubeka nale nto. Kamnandi uthethe naye kugqirha bengekho abefemeli abazokuphikisana nale nto ithethwa nguZethu. UZethu uthi no, umntana yena ndiyamgcina and nizobona ngoko yonke enye into eyenzekayo. So bavumelene ke. Xolani naye efikile, ufika sitsho into yoba nam kudala ndizama ukujonga kwi-savings zam and ndibuhlungu because andikwazi ukukunceda. UZethu uthe no, mna ndingumntu okholelwayo kwii-miracles, yonke into izokwenzeka. Wena as long as ukhona ecaleni kwam ndizoba rayithi. So wabe sesithi uxolani ke ikhona into endimcingayo, waphuma wemka. Kwelinye icala uLazarus guys uvumile ke into yoba uzomnceda uZethu. Wabe secacisa nephathi yoba kutheni engafuni uba baqhubeke ukuyileqa into kaAzandi. Uthe umcacisele kuqhawe sithi no, Azandi ngumntu o-dangerous and izinto azenzayo zi-dangerous vele. So ayingomntu ofuneka umleqe, akafayithi feli. So bavumelene ke, bahambile ke uqhawe noLazarus bebheka kwaHlathi. Apho bafike khona uThumeka wabamkela and ke uHlathi bebajonge ngalaa mehlo exakene nento. Wabe sitsho kuLazarus into yoba no, sendisithathile isigqibo soba ndizokwazi uncedisa ndiyenze yonke into efuneka yenziwe ngoZethu. Kwabuzwa ke into yoba qhawe ithini into, nguwe lo uthetha iindaba zikaZethu, uZethu okanye ukunikile imvume ukuthethe izinto because thina ngokwazi kwethu izinto ezithethwa phaa zi-confidential. Uthumeka ke yena bebukela ngathi umntu uyayivuyela yonke le nto yenzekayo, bengekho against yona. But uHlathi yena uye wafumana netshansi yokugcwalisela uLazarus. ULazarus utshilo into yoba no, andizange apha ngoba ndizokudelela. Wathi omnye uzondidelela kwam. Wabe sithi ke futhi wena kuyo yonke le nto uyenzayo uzokwenza ifemeli yam iprojekthi yakho yemali. Wathi ke uzondiphumela ngalaa mnyango ke noqhawe wakho nihambe apha, phofu ukuthi nifutheke kwam. Wabe sesithi ke uLazarus esazama ukucacisa uba thina siyifemeli. Wathi xa uyifemeli ucinga into yoba ngoba undithathele umntana. Okwesibini, if bekuthiwa uyifemeli lo mntana zange ndambona ziinyanga ndingamboni, awundithumeleli nefoto liyi-one for umntanam uba ndimbone. ULazarus uzamile ngokutsho into yoba no, ekugqibeleni uyasazi isizathu soba umntana umluze ngoluya hlobo wamluza ngalo. Wathi omnye ndicela niphumele kwam njengangoku, phumani apha. Ngoba uthi wena into oyaziyo kukuba ngoku ndibambe ngamazambane, qha uyayazi loo nto, that's why uza apha ngoku ugijima. So uHlathi akajonganga into yoba le nto izawunceda bani, uvele wajonga nje isayidi lakhe. Wabe sithi mabaphume, waphuma kuLazarus. Qha uthe esashiyekile wathi omnye no, phuma, landela utatakho omtsha, phuma kwam. Umgxothe kanjalo ke wemka ke, bahamba bashiya kanjalo. So bathe bephuma kwabengena ke uXolani. uXolani wabe seyicacisa ke yonke into kubo ke. Bahambile ke baye esibhedlele. Xa befika esibhedlele ke guys kuZethu, afike abesitsho into yoba thina sicinga into yoba sizawukwazi ukuyibhatala yonke le nto lena yalo mntana. So thande ke bekhona naye sithi ke oh, ngumsebenzi omkhulu lo uHlathi utshoyo, evuya ke. Wajika kuZethu wathi yena as much as uba ndiyidinga into yoba umntanam aphile nale procedure ndiyadinga uba mayenzeke, kodwa uncedo lwenu luza neprice. Nizawufuna ntoni emva kwayo yonke le nto lena because ndiyanazi nina. Nizawubuya nizondixelela uba nandinceda apha, nibuye nindixelele into yoba lo mntana ngowakwamabandla. Izobe ingasengokaZethu lo mntana, iyobe ingowenu. Wathi yintoni enye enizonifuna? Wathi no, ndiyabulela, uncedo lwenu andilufuni as much as uba imali ndingenayo ndiludinga futhi uncedo, kodwa not olwenu. Bebeyinto ejamileyo ke emathileyo ke guys, and ubaxelela inyani because njengoba bebhatala kangaka njena, uThumeka uzobe efuna ukumthatha laa mntanam uxuthe amenze wakhe. UZethu ngeke abe nayo i-access and uzobe emkhumbuza into yoba sakubhatalela. But kuyasazi ke guys noba basazoqhubeka baphinde bathethe naye until avume na into yoba makwenzeke yonke loo nto leyo. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.